yung tilapia, idol? Baka buhay pa yun, idol. Ay, oo. Tingnan yung idol. Yun, Kinakain niya, oh. Tingnan mo itong kumakain. ayun, laki. Ayun, idol. Ang laki na. Oh, Ayun yung bitawan, idol. Ayun. Ay, napakalaki na, idol. Siguro yun, idol. ayun, bitawan na. Bitawan na. Ay, tanda na, idol. Dali mo yung tilapia, idol. Baka buhay pa yun, idol. Tingnan ito, Hindi, yung idol. pinsa na. Ayun, pinasa talaga, idol. Magandang gabi po sa inyo lahat. Sa ating unang ito viewers dyan. Magandang gabi po sa inyo lahat. Busy. Luno. Good evening. Luno. Luno, idol. Ay, malambot. Malambot siya. Ay, sarap yan, idol. Ang taba niyan, idol. Pag luno, idol. Lakas. Ayun, siguruhin mo, idol. Pulit-log ng tilapia, oh. Hindi kinakain. Kinakain niya yung Kinakain. tilapia. No, ayun, no. Yun, mga idol. Kinakain niya yung itlog ng tilapia. Hindi pa talaga yung itlog, idol, no. Ayun, ay, napakalaki, idol. Ayun, napakalaki, idol. Okay, shout out sa'yo, busy. Isa, ayun. May maliit pa din, idol. May nakita ko maliit na, idol. Binibigyan na niya, no.